Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macem pas ngarètè'. Dhâbuna almarhum Kè Zarkasi, mano' potèr è pakananna, kabulina è mak-camak. Orèng pènter rajâ arghâna, saghulina èhormat. Ngèrèng ajâwâb salam malè pènter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiyai, para asatidz, para seppo, para tan-tarètan sadhâjâ, wabil khusus sè molja Syekhuna wa murabbi ruhina, Kiai Ahmad Khalil Barizi, Muhammad Fathullah Lan Bulan, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân sè molja Kiai Haji Imam Mahsus sè dhâri Sebbani, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân sè molja Kiai Zainal Abidin Muntaha, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân sè molja Kiai Sofwan Mustafa sè dhâri Teppa'na, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, jhughân Dewan Syura Istofa èngghi ka'dinto Kiai Haji Abdul Qadir Nor, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân sadhâjâna para masyayikh, para kiyai, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong moghâ-moghâ ta' ngorangna rasa hormat bhâdhân kaulâ sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadirin, hadirat sè bhâdhân kaulâ hormati. Pertama-tama ngèrèng padâ masyukur ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghi' kaparèngan nè'mat sehat, sehingga bhâdhân kaulâ sadhâjâ walaupun nas-panas bisa hadir dâ' ka tempat kaangghuy ngakholi bersama Bhuju' Muzakki Takolong, sè ka'dimma sadhâjâna na' potona ka'dinto insyaallah padâ ngambri barokah dhâri Bhuju' Takolong. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sè hadir mèlowa kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tettep padâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân moghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir è ka'dinto mèlowa syafaatèpon, langkong-langkong syafa'atul uzma paghi' fi yaumiz ziham. Para rabu sè padâ molja, bhâdhân kaulâ tor-mator è ajunanna panjhennengngan sadhâjâ, mènangka bhâdhân kaulâ bâkkèl dhâri sadhâjâna panitia, jhughân sadhâjâna pengurus, sè ka'dimma ketua panitia ka'dinto Kè Abdurrahim bin Jumali, katoronanna Mas Abdullah, sè tembus dâ' Bhuju' Matlab. Lè nèka bâkkèllaghi dâ' bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ èpakon mator sakalangkong attas rabuna panjhennengngan sadhâjâ, langkong-langkong para alim ulama sè ampon soddhi tor ikhlas ngarabuin bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ ta' bisa males dâ' sadhâjâna. Moghâ-moghâ Allah sè malessa. Jazakumullah ahsanal jaza. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, bhâdhân kaulâ mator sakalangkong dâ' sadhâjâna, langkong-langkong para panitia sè ampon bisa alaksana'aghi acara kadhi ka'dinto sè ampon èbhânto sareng na' potona Bhuju' Takolong sadhâjâna, di antarana abhânto arta jhughân tenaga bân pèkkèran. Ghi' mon sè ma'-semma' ka'dinto, èngghi sè masang terop, sè kadhi napa sadhâjâna, manabi sè jhâu ka'dinto èparèngè ellis. Èparèngè ellis, èparèngè anu, lha sè mangkèn nèka èberri'na kardus, tako' ta' nyambhâng ka ellisan. Lha nèka mangkèn èpajhâlâna kardus, insyaallah bi' panitia, ngèrèng panitia pajhâlân kardussa. Lha nèka sumbangan bersama untuk napa sah acara hol ka'dinto. Èngghi mon bâdâ lebbina, pola dhâggi' hol sè kemudian hari. Bhunten, amarghâ bhâdhân kaulâ ri'-bâri' tempona è Probolinggo, bâdâ sè adhâbu, napa ka'dissa' Istofa nèka identik dengan kèng nyarè obâng. Bhunten. Nèka, Istofa nèka bhunten namong nyambhung sabhâlâ'ân. Nyambhung sadhâjâna sabhâlâ'ân, sè ka'dimma sè putus, sè ka'dimma sè bâdâ è ka'dimma, sè ka'dimma, nèka terro tasambhunga. Sè bâdâ è Malang, sè bâdâ è Probolinggo, sè bâdâ è Jember, sè bâdâ è Pontianak, sè bâdâ napa ka'dissa', Banjarmasin, jhughân saluruna Indonesia nèka malè onèng jhâ' bhuju' nèka bhuju' mozekki takolong. Artèna ketika bâdâ napa, bâdâ ponapa bisa komunikasi, bisa, terutama patang duwâ satarètanan. Mangkèn nèka bânnya' orèng kaangghuy maancor, maancor perkumpulan akadhi panèka. Bânnya' sè maso' kaangghuy marosak. Tor kadhâng tentang masalah nasab. Nasab nèka, nasab nèka, nasab nèka. Istofa nèka molaè bulâ lambâ'. Dâri zamanna Kè Zarkasi, dâri zamanna Kè Mat Nor, dâri zamanna Kè Ali Sembung. Lha nèka ampon la onèng tentang nasab kènto. Dhâddhi, mon bâdâ mangkèn berkumpulan nasab, misalla anyar, nèka bânnya' ngala' dâri Istofa. Istofa nèka ampon apal molaè ghi' dhimèn. Manabi, anu, ajunan sadhâjâ bisa ka compo' ghuli bâdâ kètabbhâ dâri Kè Zarkasi. Lha ka'dinto nyambhung sampè' dâ' Sunan Giri. Nèka ampon la onèng amponan. Dhâddhi, lha nèka namong bhâdhân kaulâ ngarep dâ' sadhâjâna po-seppo, dâ' sadhâjâna para kèyaè, dâ' sadhâjâna para alim ulama, amarghâ poto takolong nèka bânnya'. Poto takolong nèka bâdâ 73. Dhâddhi bâdâ sè kèyaè. Ca'na orèng towa lambâ' manabi sè kèyaè nèka, nèka cè' alèmma. È attassa orèng biyasana, è attassa orèng biyasa. Jhughân mon kadhung saktè, cè' saktèna. Cè' saktèna poto takolong kènto. Èngghi mon kadhung rèngana cè' bhâlengngerra, cè' bhâlengngerra. Mon kadhung dhâddhiyâ malèng, ghi' la dhâddhi malèng ètto' la. Ghi' nèka jhâ' langsung tokarèn, tako' potona takolong. Ri'-bâri' ghulâ dâpa' ka Lembung, dâpa' ka Dhâbung, dâpa' ka Bungku. Nèka sadhâjâna bânnya' toronna takolong sè lèbât Bhuju' Intan bân Bhuju' Ranti. Lha nèka sadhâjâna bhâlâ. Dhâddhi bhâdhân kaulâ ngarep dâ' sadhâjâna jhâ' sampè' terpecah belah. Jhâ' sampè' èanu bi' orèng. Napa kissa? Napa kissa? Èpos-aposi. Kakè toronna anu, toronna anu, toronna anu. Kakè rè sayyid, kakè pèlak, kakè anu. Kapan dhâddhi sayyid, dhâddhi napa, Pak? Bulâ lambâ' nèka ampon la onèng. Bâ' la sayyid, ghi' la sayyid, saompama la onèng. Namong, bhâdhân kaulâ sadhâjâ kènto, mangkèn cokop ajâgâ persatuan bânnè takolong. Bâdâ è ka'dimma saos. Sè è Jhâbâ, sè è ka'dimma. Bhâdhân kaulâ ngarep jhâ' sampè' pecca. Jhâ' sampè' kadhi napa. Sanaos bâdâ napa, bâdâ napa. Ampon. Kènto nèka poto takolong. Akadhiyâ Kèyaè Wardi sè dâri Prajjân. Nèka 500. 500 orèng bâdâ è Prajjân kènto. Nèka bânnya' dhâddhi kèyaè, la kènto dâri takolong. Ghi' sè bhâjingan ghi' bânnya', sadhâjâ nèka bânnya'. Dhâddhi jhâ' sampè' berpecah belah, jhâ' sampè' arep patang duwâ, sè jhâu patang duwâ, sè semma' patang duwâ. Dhâddhi, takolong nèka ampon cokop. Bâdâ sè hèlap, bâdâ sè kèyaè, bâdâ sè kanèka. Ampon, nèyanè nèka ampon la bânnya'. Artèna takolong nèka ampon cokop. Coma ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn kodhu ajâgâ, kodhu memperbaiki, kodhu maghântheng kadhi napa jhâ' sampè' terprovokasi bi' orèng-orèng yang akan maso' napa kissa untuk memporak-porandakan masalah nasabhâ takolong. Dhâddhi takolong nèka ngèrèng jâgâ bi' ghulâ bân sampèyan, jhâ' sampè' terpengaruh. Sanaos nèka, oh, sampèyan sanèka sampèyan ampon. Jhâ' nèka, kecuali kan memang bâdâ nèka pemberitahuan dâri Istofa. Istofa secara tertulis atau secara bâk-rembâk, lè nèka bisa. Lè nèka, lè namong nèka sè cè' terrona bi' bhâdhân kaulâ èanoaghi. Dhâddhi, insyaallah, kabudi nèka bhâkal èbentuk tiap-tiap bânnè nèka bâdâ koordinatorra. Misalla, bânnè, mon ghulâ bânnè Sohè, bânnè Kanderru, bânnè Intan ghulâ. Dhâddhi, onèng, artèna, sakejjhâ' koca' la katowa tanggi, onèng ghulâ, artèna, Syekh Muzakki bin Syekh Abdul Azim bin Aji Salase bin Nyai Komala bin Kè Zainal Abidin Sunan Cendana bin Kedhi Kedaton bin Panembahan Kulon bin Syekh Ainul Yakin Sunan Giri. Dhâddhi nèka, toronna ghulâ bân sampèyan nèka panèka. Ca' Madhurâna ghulâ bân sampèyan patodus mon saompama alakowa jhubâ', amarghâ toronna Sunan Giri. Maka dhâri kènto nèka, ghi mon saompama arè kèna bâdâ anèng binèyan, misal, ghi nèka lakar kèng la toronan. Rajina bhuju' Takolong nèka bânnya'. Dhâddhi sampè' bânnya' potona, bânnya' potona. Bahkan bi' ca-kanca èkoca'aghi. La nèka manabi, napa ka'dhissa'? Manabi ta' binè bânnya' ghi' koca' bânnè potona Takolong. Èko kadhi Lè' Ahmad nèka. Ta' bângal nèka, insyaallah. Maka dhâri ka'iyâ, bhâdhân kaulâ ngarep dâ' sadhâjâna para hadirin, para na' potona bhuju' Takolong, jaga persatuan, jaga kekompakan, ngèrèng mon saompama arè kèna bâdâ hola kadhi nèka ngèrèng along-polong, dudu bersama, areng-bhâreng ngajhi bersama, malè pangghi bhâlâ. Kadhâng-kadhâng orèng sè bânnya' bhâlâ nèka mon sè jago sè èako. Mon sè bâ'-jubâ' pas ta' èako. Mon sè lèng-pasèlèngan ta' èako. Mon sè sanèka padâ bân ca'na dhâbuna Dewan Suro ri'-bâri'eng. Mon karak èjemmor èkowa, mon kopi ètoto èkowa. Mon sè malarat ta' ètemmo èkowa, mon sè soghi pas èako. Nèka orèng ghi' manossa nèka. Nèka manossa lakar nga' nèka. Maka Ngèrèng, sè malarat, sè soghi, sè kèyaè, nèka ghulâ bhâlâna panjhennengngan sadhâjâ, ngèrèng, jhâ' sampè' terpecah belah, bâdâ napa bisaos, baik sè è Jhâbâ maupun sè ka'dimma, nèka ngèrèng pakompak satarètanan. Ghi sè nomer tello', ghi ka'dinto mator ta' langkong dâ' sadhâjâna para hadirin padâ bânnè mosèki sadhâjâna. Atas sadhâjâna kata'samporna'an, langkong-langkong dâ' para alim ulama, atas sadhâjâna kacangkolangan, kata'samporna'an, baik dâri sambutan, otabâ dâri tor-ator, otabâ dâri tempat, nèka bâdâ sè bâbâ, bâdâ ka'dinto, nèka ghi' ghibâna sè dhibi' bungkosan, la nèka nyo'on sapora sè rajâ-rajâèpon. Bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâna panitia ampon berusaha untuk masamporna dâ' ajunan sadhâjâ, namong Allah nakdirraghi saka'dinto bâdâna. Dâ' ka'dinto bhâdhân kaulâ ta' langkong nyo'ona sapora sè rajâ-rajâèpon. Nyatana kènto bhâdhân kaulâ kèng dhârina èsto kabâlâ. Kaulâ ka Malang dâpa', ka Pontianak dâpa', ka Banjar dâpa', ka Kama dâpa', nyarè bhâlâ. Amarghâ bâdâ bu-dhâbuwân orèng mon mèghâ' bhâlâ, nèka ta' kèra maso' sowarghâ. "Walau mata fi jawfil Ka'bah," makè matè è lem Ka'bah, artèna bâdâ ibâdâ ca' Madhurâna. Lha nèka mon mèghâ' kabâlâ, nèka ta' maso' sowarghâ. Dhing-ngèrèng, kaulâ bân sampèyan mandhâr bi' Allah ollè barokana bhuju' Takolong. Moghâ-moghâ kaulâ bân sampèyan padâ maso' sowarghâ abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto, akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' sadhâjâna panitia, ngèrèng kardusna pajhâlân. Sakadâr, ghi manabi sè jâ-ghâjâ, lo' napa nyombhâng sapè. Manabi sè lis-bilis, nyombhâng, sè no'-mano' nyombhâng bilis. Saka'dinto ghi. Ngèrèng pajhâlân ghi. Ghi. Pon. Ghi, ngèrèng. Hadirin para undangan yang berbahagia, demikianlah sambutan Ketua Umum Ikatan Serumpun Tokolong Family telah disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Mansur Fauzi. Perlu diketahui oleh seluruh Serumpun Tokolong Family bahwa sampai saat ini Ikatan Serumpun Tokolong Family tidak terkait dengan polemik perebutan nasab, tidak terkait dengan polemik-polemik yang berkaitan dengan isu-isu sentral. Kesempatan untuk mengenang tali kekuatan persaudaraan satu keturunan, satu darah, sè èpakompol neng-enneng è palowatânna Bhuju' Mozeki Bâto Kolong kènto. Sè nomor dua, salawat bân salam semoga tercurah akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau yang telah memberi gambaran-gambaran, melaksanakan perintah-perintahnya, sehingga kaulâ bân panjhennengngan kènto èdhâddhiyâghi orèng sè ghellem noro' bunte' parèntana Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Untuk selanjutèpon, bhâdhân kaulâ ta' parlo lanjhâng lèbâr, coma menyapa kepada seluruh tarètan, kènto tarètan sè Madhurâ ampon paham bahasa Madhurâ. Bânnya' kènto poto Muzakki sè ta' paham bahasa Madhurâ sè ampon la dhâddhi Jhâbâ. Tanggi, sè dhâri Jhâbâ nèka bânnya' ta' tao ca' Madhurâ, makè tao dhi'-dhiddhi'. Dulur-dulur sè èngtoghi Jhâwi, sugeng rawuh, rawuhè panjhennengngan ten mriki, matur nuwun, matur nuwun. Anèka khusus rèng Jhâbâ. Mon sè ta' ngartè ca' Madhurâ bân ca' Jhâbâ, terima kasih banyak atas kedatangannya untuk memeriahkan pertemuan panèka silaturahmi antar bani Bhuju' Muzakki Batokolong yang naro atemmowa. Terro atemmowa abâdhâ'aghi silaturahmi. Kalimantan Timur, Kalimantan Timur bâdâ dâteng. Kalimantan Selatan, Banjarmasin, anèka dâteng bânnya'. Pontianak, Kalimantan Barat, kènto bânnya' sè toron ka Madhurâ kèng untuk atemmowa bân bhâlâ-bhâlâ sanna' potona Bhuju' Muzakki Batokolong. Karena semuanya kènto manabi atanya dâ' Kiai Imam Mahfuz kènto ampon la èajhârraghi neng è madrasana Kiai Imam Mahfuz, Kiai Imam Mahfuz nèka. Dhâbuna Ustad è dhâlemma Kiai Imam Mahfuz nèka, "Wa qaddimil akhussa bittisali, wa qaddimam ma syi'ta finfisali." Ta' sakènto ta' ghi? Èngghi. Padâ makè sè kiai sè è Malang ghi kènto jhughân sè èmaos. Para rabu sè padâ molja, bhâdhân kaulâ membaca sekilas kisah atau manaqib daripada Syekh Muzakki Batokolong. Syekh Muzakki Batokolong kènto dhâlemma bâdâ neng è Sangga Agung Kolela. Di mana di Sangga Agung nèka bâdâ masjiddhâ samangkèn. Teppa' neng è sampingnga paimamanna masjid anèka bâdâ lobâng, ma'. Bâdâ lobâng amodel somor. Kiai Muzakki nèka è bâkto è zaman kènto anèka mon terro entara ka Tokolongnga kènto anèka pas toron neng è lobâng ka'iyâ, pas nompa' lajhing karakap lèbât dhâlem lobâng, pas nyobbhuli kènto è dibârâ'na nè, bâdâ lobâng nè. È dibârâ'na pas ènyamaè kènto Batokolong, nompa' lajhing karakap. Soal saktè atau napa nèka ghulâ ta' onèng, nèka kèng ceritanya demikian. Konon orang po-seppo nèka acarèta sakènto. Bhuju' Muzakki Batokolong èjhulughин lajhing karakap. Sakènto. Ma' saamponna dâ' kènto kalowar neng è lobâng nèka, pas alèngghi dâ' palowatanna bâdâ bâto. Anèka sè èlèng-lèng bi' ramo' panèka. Kènto tempat pakholwadhânèpon. Dhâddhi pola-pola bâdâ na' poto sè kasokan akholwat è kènto, saè kènto dhâggi' bisa apangghi bân Bhuju' Muzakki, mon ta' tapangghi bân olerra bisa kènto tapangghi. Kèng jhâ' buru. Sakènto, kènto sakadâr. Apa-napa mè' èjhulughin lajhing karakap, èngghi nèka polana nompa' lajhing karakap è zamanna. Konon orang berbicara Bhuju' Muzakki nèka saktè. Kasaktèyanna nèka apa-napa pegghâ'? Bhunten ta' pegghâ'. Sampè' samangkèn panèka na' potona bânnya' sè saktè. Bhuju' Muzakki nompa' lajhing karakap, na' potona nompa' seppur lanjhâng kèya sampè' ka Sumatera. Ta' èngghi, padâ saktè nèka. Ghi' korang saktè na' potona nompa' pesawat terbang dâpa' ka Mekkah. Ta' èngghi, padâ saktè. Kapan molè ka Madhurâ panèka, pas ta' sukses, pas sak-ngasak andi' engghut tè èsarè rè-karèna sangkolanna, dhing dhibi' la ghemmet. Nèka saktèna na' poto samangkèn. Dhâddhi tè-ngatè na' potona Bhuju' nèka. Bhuju' Muzakki panèka rajina bânnya', pottrana sè èmaosin Al-Fatihah ghellâ' ghântènan kènto bânnya'an 74 pottrana. Jhâ' ghetton sampèyan. Anèka 20 taon yang lalu, bâdâ sèttong kèyaè asmana Kèyaè Muhammad Toha. Anèka, nèka neng è Tambelangan, rajina panèka pa'-empa', andi' pottra 42, sapopowan ètemmo 240. Ghi' buruwân sèdhâ 20 taon yang lalu. Dhâddhi, Bhuju' Muzakki sè ngadâ'ân panèka cè' sangeddhâ kongang, pottrana 74. Sakènto. Dhâddhi, mon sè samangkèn na' potona bânnya' rajina, èngghi jhâng la potona. Sakènto. La dâri attas toron ka bâbâ, ma fil aba fil abna. Rèng-bhârâng sè bâdâ è abâ pastè toron ka ana'. Jhâ' ghetton. Lebbi dâri sèttong, duwâ', tello', pa'-empa'. Empon, jhâng la kan la parènta sanèka, la noro' bunte'. Kaom èbhu nèka la biyasa nèka. Biyasa ta' tarèma, ta' endâ' ka madhu. Ta' èngghi, bherri' madhu ta' endâ' kaom èbhu nèka. Anapa mè' pas ta' endâ'? Polana nèka nyamana kaom Hawa. Mon Hawa nèka mengap, tambu sakalè. Laèn bân kaom Adam. Mon Adam pahaèghhem, dhâddhi ngoca' sakalèyan marè. Adhu, mon binè. Kaom èbhu èngghi. Èngghi. Sanèka, dhâddhi nyo'ona sapora bhâdhân kaulâ. Kenapa mengingat kènto? Karna kènto asar. Asarra bhuju', lalampana bhuju'. Mon ètanya'aghi dalilla, tadâ', jhâng nèka bhârâng ghaib. Mangkana èsebbhuttaghi neng-enneng è duwâna Al-Qur'an kèsa, "Awista'sarta fi ilmil ghaib." Ta' sakènto? "Fi alamil ghaib." Dhâddhi nèka asar, asar bângatowa, asar bhuju', bhuju' nèka orèng takwa ka Allah, bâdâ asarra, asarra nèka dikennang, dikennang, dikennang bi' na' potona ma'lè ta' puna. Bâdâ carètana. Napa-napa polè nèka sajân ka attas, sajân malèbâr nèka. Dhâddhi asar. Bânnya' nèka asar-asar panèka sè èbungkar panèka mangkèn nèka kalèbât neng èlmona Allah. Dhâddhi Allah aparèng èlmo, anèka ètelusurin bi' orèng sè andi' èlmo asar nèka paddhâng kabbhi sakèya. Bhuju' Muzakki nèka andi' binè bâdâ sè bânnè dâri manossa. Andi' binè jin. Konon ceritanya, Bhuju' Muzakki nèka arajhi jin, kawin dengan jin namanya Sirsi Sarinten. Rajina nèka, tapè dâri jin. Ta' andi' pottra. Bân jin nèka sampè' nèka cerai kembali. Katanya nèka, wallahu a'lam bissawab. Sanèka, kèng katanya. Maka dâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ atas nama Ketua Majelis Syuro bân sadhâjâ panitia nyo'ona sapora sè cè' bânnya'an. Istofa kènto hasil kaputusan musyawarah kènto tojjhuwânna coma kèng terro mapolong sana' potona Bhuju' Bâto Kolong abâdâ'aghi silaturrahmi setiap taon, sakènto, setiap taon, tadâ' tojjhuwân polè. Adapun mapolong orèng nèka èngghi jhughân nèka bhuto biaya sanèka. Dhâddhi bilâ la akompol nèka na' potona bânnya', mon parlo biaya èngghi torè tabârraghi ka sana' potowan nèka. Dhâddhi nèka ngèrèngkan kasokan sanèka. Dhâddhi bâdâ kardus la èssè'èn. Andi' 1000 pasang, 2000, 5000. 100.000 ta' ponapa kèya sanèka. Enten bânnè èpaksa. Adapun pengurus Istofa, anèka ta' èngghi, pengurus Istofa parlo dikaghâli panèka ta' èngghi, anèka padâ lillahi ta'ala tojjhuwânna. Ingin sekali menghidupkan Istofa dari tahun ke tahun makin ramme, makin ramme, Dâri taon mangkèn, taon dâteng mandhâr lebbi rammè, mandhâr lebbi terkoordinir sè lebbi bhâghus, anèka èngghi Istofa panèka ingin menghidupkan yang namanya Istofa, Sarumpun, napa poto Tokolong anèka akompol kabbhi dibâddhâi kalabân nama Istofa, anèka sè èpamajuwâ. Bânnè na' poto kakabbhi panèka bânnè kèng nyarèya hidup neng-enneng è dâlem Istofa. Hidup nèka adalah milik Allah. Tangghi. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah." Hidup mati andi' Allah. Rejekkè bi' Allah sudah ditanggung semuanya, tinggal kita bergerak. Mon ta' aghuli, ta' bisa nèka, lapar, kodhu aghuli. Mon aghuli bisa kenyang, bergerak nyamana. Mon neng-enneng, èngghi pagghun lapar. Dhâddhi nèka pengurus ta' nyarè, ta' namba'ana kehidupan di dalam Istofa, coma ingin menghidupkan organisasi sataretanan yang namanya Istofa. Dhâddhi ampon jelas ta' èngghi? Dhâddhi, tadâ' bil-embel pa-ponapa. Dhâddhi, kènto abâli ka labet-labet paninggalan Bhuju' Bâtokolong, saè dhâggi' setelahnya abâdâ pangajiân, kènto saè adâ' meninjau, napa, labet-labeddhâ Bhuju' Bâtokolong. Jhâ' ndher-ghubâr. Mon abit ta' ngartè, atanya dâ' panitia. Panitia sè bisa ajâwâb, dhâggi' mon onèng, mon sè ta' onèng, ghi' ta' bisa ajâwâb jhughân. Bân parlo èkaghâli, kènto marèna kènto pas bâdâ tausiyah dâri Al-Mukarram Kiai Imam Mahsus, ngèrèng kènto, kita simak bersama-sama, semoga bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kèngènga, barokah dâri bângaseppo bân dâri para ghuru-ghuru, bân kèngènga syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Kèrana saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. Korang langkongnga nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para undangan yang berbahagia, demikianlah sambutan Dewan Syura Ikatan Serumpun Tokolong Family yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Abdul Qadir Nur. Kepada beliau disampaikan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Hadirin para undangan yang berbahagia, selanjutnya Mawaidul Husna, yang hal ini akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Imam Mahsus Ridwan. Wal fursah iyah, falyatafaddal masykura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad. As-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhas yang kita muliakan bersama, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Muhammad Khalil Ahmad Barizi, pengasuh Pondok Pesantren Al Mubarak Lanbulan sè sanget abdhina amolja'aghi. Salèn sè molja Al Mukarram Kiai Haji Zainal Abidin Muntaha jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Salèn sè molja Al Mukarram Kiai Haji Sofwan Mustafa jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Tantona sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, nyo'on sapora manabi abdhina ta' kongang nyebbhut ajunan sadhâjâ asma-asma molja, ajunan sadhâjâ nasab-nasab molja, ajunan sadhâjâ maqam-maqam molja, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Bil khusus yang kita muliakan bersama, Ketua Umum Istofa, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Mansur Fauzi, Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdul Qadir Nur, sadhâjâ jajaran kepengurusan Istofa sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, utamaèpon seppo dhisa, sadhâjâ perangkat, tantona jajaran panitia pelaksana haul dhâri Bhuju' Tokolong Fadilatus Syekh Muzakki rahmatullah alaih sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' ghâ'-peggâ' pojhiyân dhemmi pojhiyân salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama, nè'mat iman, nè'mat Islam, kasèhadhân bân kasempadhân, sehingga kalabân inayah bân riayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa apangghi bân alèngghi è ka'dinto tempat, asareng para alim ulama, para masyayikh, sadhâjâ dzurriyyah bân aulad Bhuju' Tokolong kaangghuy bersama-sama alaksana'aghin haul bân pamaosan-pamaosan bhâghus sè èhadiya'aghin dâ' sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, orèng-orèng soleh, utamaèpon Fadilatal Mukarram, Fadilatas Syekh Bhuju' Tokolong, Asy-Syekh Muzakki rahmatullah alaih. Kaangghuy sampornana papangghiyân ngèrèng, nyempataghin ngatorraghin pojhiyân salawat bân salam malar mandhâr salalu malimpah rowa dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân sadhâjâ kalowarga, dzurriyyah bân ahli dhâlemma, para sahabat, sadhâjâ santrè bân para pejuwangnga, sarta sadhâjâ para ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat. Sanget rajâ pangarep, papangghiyân palèngghiyân, acara gelaran acara è sa'at mangkèn sè ampon kita laksanakan bersama ka'dinto dhâddhi amal ibadah sè samporna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jalan-jalan kajembhârân, dhâddhi jalan-jalan kasalameddhân, dhâddhi jalan-jalan kamoljâ'ân bân katèngghiyân pangkat dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sanga' potowan, utamaèpon dhân kaulâ bân panjhennengngan ècatet sebagai dzurriyyah thayyibah, dzurriyyah shalihah, sè bisa mabhunga bângaseppo dhân kaulâ bân panjhennengngan akompol sadhâjâ paghi' è dhâlem sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para hadirin, para undangan yang sangat saya hormati, mungkin tidak banyak yang dapat saya sampaikan, tapi sè pertama, dhân kaulâ cuma ingin memberikan apresiasi sè sanget tèngghi dâ' sadhâjâ na' poto dzurriyyah Bhuju' Tokolong sè ampon bisa menggelar acara sè meriah kadhi ka'dinto bâdâna. Jhârâng para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghin, dzurriyyana sèttong bhuju' bisa menggelar acara sebesar ka'dinto, utamaèpon è Madhurâ ka'dinto. Dhân kaulâ sanget mèreng, sanget bânnya' mèreng carètana dhâri dzurriyyah Bhuju' Tokolong ka'dinto sè ampon cokop menyebar dâ' man-ka'dimman tempat. dâri kalangan Madhurâ, jhughân sampè' dâ' ka Jhâbâ, Kalimantan, Pontianak, bân samacemma. Ka'dinto para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, aropa'aghi sèttong parkara sè patot kita jaga bersama. Kita lanjutkan bersama bagaimana Istofa ke depan bisa lebih melebarkan sayapnya kaangghuy bisa menggelar acara rutinitas sabbhân taon sebesar kadhi ka'dinto bâdâna. Apa-napa para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, karna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri sala sèttong tugas pentingnga ngarep ommaddhâ ka'dinto bânnya' dzurriyyana, bânnya' na' potona sè bisa èambâ' langsung sareng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam paghi' neng arè kèyamat, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. È dâlem hadis sè ampon sadhâjâ padâ ngaonèngè, Kanjeng Nabi adhâbu, "Tanakahu tanasalu, fa inni ukatsiru bikumul anbiya'a yaumal qiyamah." È tang ommat, akabin kakè, pabânnya' na' potona, sabâb na' potona kakè jiyâ sè bhâkal dhâddhiyâ kabhângghâ'ân dâ' sèngko', bhângghâ dâ' para nabbhi sè laèn, bhângghâ dâ' para utusan sè laèn, lèbât bânnya'na na' poto toronan ommat Muhammad, sakalèyan aghi' malar mandhâr lèbât barokana bhuju' Tokolong, para orèng-orèng soleh, para ulama sè memberikan kegiatan-kegiatan positif akadhi sa'at mangkèn ka'dinto, dhân kaulâ bân panjhennengngan sè na' potowan dhâddhiyâ generasi sè èambâ' langsung, sè èkabhângghâ langsung, sè èkabhunga langsung sareng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Pon, pet-ceppet bisaos. Sè nomer duwâ', para tarètan sanget bâdân kaulâ amoljâ'aghi, acara semisal ka'dinto menjadi sangat penting. Karena merupakan penegakan atabâ pembuktian dari sebuah amanah yang diamanahkan langsung oleh Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa alasan sè nomer duwâ'? Acara kadhi mangkèn ka'dinto ngèrèng pateppa' niyaddhâ, niyat nyambhung. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhâlâ, Pa', sènga'. Bhâlâ ka'dinto tadâ' sè ngator kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè madhâddhi hubungan tarètan dâ' tarètan, ponakan dâ' kamajhâdhi', rèng seppo dâ' pottrana, emba dâ' kompoyya bân saterrossa, semata-mata bentukan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan ta' bisa mèlè, engko' terro dhâddhiyâ na' potona Sunan Ampel. Ta' bisa. Engko' terro dhâddhiyâ na' potona Wali Songo. Ta' bisa. Kaulâ bi' sampèyan bahkan terro dhâddhiyâ ana'na pejabat ta' bisa. Ka'dinto semata-mata aturan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana nasab ka'dinto menjadi penting. Karena nasab ka'dinto sè ngator langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. 500 taon sebelum bâdâ langngè', 500 taon sebelum bâdâ bhumè, Allah ampon nyatet pasèra embana kaulâ bi' sampèyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon menghubungkan pasèra tarètan kaulâ bi' sampèyan, pasèra majhâdhi' kaulâ bi' sampèyan, pasèra bhuju' kaulâ bi' sampèyan, pasèra ba-emba kaulâ bi' sampèyan. Lastarè ècatet, ètolès sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsabâ' neng bâbâna Arasy. Allah Subhanahu wa Ta'ala pas asompa, "Demi tang kamoljâ'ân." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Arèya bhâlâ sè èator langsung bi' sèngko'. Faman wasalaha wasaltuh, wa man qata'aha qata'tuh." Sapa bhâi sè nyambhung bhâlâ, èsambhungnga bi' engko', èsambhungnga bi' Allah, èsambhung kalabân rahmat, èsambhung kalabân ghânjhârân, èsambhung kalabân kajayaan, èsambhung kalabân keistimewaan bân kamoljâ'ân dhunnya akhèrat. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Sapa bhâi sè megghâ' bhâlâna, èpegghâ'â bi' sèngko', èpegghâ' dhâri saporaan, èpegghâ' dhâri rahmat, èpegghâ' dhâri ghânjhârân, èpegghâ' dhâri pangkat, naudzubillah, bisa jadi èpegghâ' dhâri sowarghâ." Cokop hadis Kanjeng Nabbhi. Sè èatorraghi san Kè Mansur ghellâ', "Qati'ur rahimi mal'un, walau mata fi jawfil Ka'bah." Orèng sè megghâ' bhâlâ èlaknat bi' Allah. Onèng laknat. Èpajhâu dhâri sowarghâ, èpajhâu dhâri saporaan, èpajhâu dhâri barokah, èpajhâu dhâri kasalameddhân, èpajhâu dhâri pangkat tèngghi. Walau mata fi jawfil Ka'bah, makè la matè è dhâlem Ka'bah, Pak. Orèng megghâ' bhâlâ èlaknat bi' Allah. Orèng mon laknat Allah, malaèkat pèttong langngè' noro' adu'a jhubâ' dâ' orèng ghânèka. Nabbhi 124 èbu nabbhi, utusan 313, para auliya 124 èbu è sabbhân zaman, adu'a jhubâ' dâ' orèng sè megghâ' bhâlâ. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Kan ngèrèng, kaniyat malè rajâ barokana. Malè sajân bânnya' na' poto kaulâ bi' sampèyan sè akal melanjutkan visi misi. Ghâjâ' ghânjhârân nèka. Apolong sataretanan, sabhâlâ'ân, sajjhâm dujjhâm, silaturrahim, sèttong ibâdâ sè èbâles bi' Allah tanpa ajhelling sèra sè alako, Pak. Ta' kodhu ulama, ta' kodhu ustad, ta' kodhu orèng bhâghus, bahkan ghellâ' non saporana. Orèng bâncolèng sakalè kor nyambhung bhâlâ, kencèng èobu bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna lillahi khalqan ma nadhara ilaihim mundhu khalaqahum, fayunmi lahumul amwal wal athmar." Kanjeng Nabi adhâbu dâ' para sahabat, "Eh, tang sahabat, Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' sabâgiyân kalompo' manossa. Dhârina jhubâ' ta' toman ètèngalè kalabân panèngal rahmat dhâri Allah. Ta' toman. Ta' toman èparèngè sapora'an. Ta' toman èparèngè rahmat. Manossa sè jhubâ' ka'dinto." Tapè dhâbuna Kanjeng Nabi, èpapossa na' potona, èpasoghi dhunnyana, èpatombu bu-obuna, èpatombu men-tamenna. Sahabat ghetton dâ' Kanjeng Nabi. "Bima dzaka ya Rasulullah?" Adhu, Kanjeng Nabi, bâdâ orèng èdhukanè bi' Allah tapè èpasoghi. Bâdâ orèng èdhukanè bi' Allah, tapè èpalancar na' potona, èpakompak na' potona. "Bima dzalik?" Sabâb napa ka'dinto, Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Bisilatihim arhamahum." Sabâb rèng-orèng jhubâ' jiyâ pagghun nyambhung. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan bisa adhâbu, bhâjâng sè teppa' ta' kèra ètarèma bi' Allah kecuali dhâri orèng-orèng sè khoso'. Sampèyan bisa adhâbu, pasa ta' kèra ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali orèng sè apasa tabung, apasa lèsanna, apasa akhlakka, bânnè coma apasa dhâri dhâ'ârân malolo. Sampèyan bisa adhâbu, sadhâka ta' kèra ètarèma sareng Allah, kecuali dhunnyana halal, orèng sè asadhâka ikhlas, tapè silaturrahim, dhâri pasèra'a saos ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa inna ahla baitin qad yakunu fajara." Kadhâng bâdâ sabâgiyân roma ka'dinto fasèk, Pak. Emma'na malèng, ana'na narkoba, embu'na nyarè pèssè lè-molè dhâri pasar ta' jâng-bâjâng. "Fayunmi lahumul amwal wal aulad wal athfar." Wal athmar, dhâbuna Kanjeng Nabi, tapè kadhâng sèttong roma sè fasèk, ahli ma'siyat kabbhi, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâng èparateng na' potona. Èpaghântheng dhunnyana, èpatombu bu-obuna bân nem-tanemma. Napa? "Idza wasalul arham." È bâkto orèng sè fasèk neng roma ka'dinto, sè monafèk kabbhi, pagghun ajâgâ silaturrahim. Mangkana kaulâ bi' sampèyan jhâ' ghetto. Bâdâ sabâgiyân masarakat kadhâng ngoca', "Engko' sè abhâjâng, èpamèskèn bi' Allah. Wa' tang-tatangghâ ngènom ta' bu-ambu, amaèn ta' bu-ambu, èpasoghi bi' Allah." Bisa jadi, Pa', sampèyan sè ajhâng-bhâjhâng atokar patang tetta' satarètan. Bisa jadi tangghâna sampèyan sè ta' ajhâng-bhâjhâng, enga' kabâlâna makè mèskèn. Enga' dâ' kabâlâna makè ta' èpangghi bi' orèng. Nyambhung ka la-bâlâna. Ngèrèng kènto silaturrahim. Para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana sè partama, kaulâ èngghi aparèng anjuran dâ' sadhâjâ tarètan ka'dinto tempat, utamaèpon dzurriyah, dâri Bhuju' Tokolong. Terrossaghi kasempadhân-kasempadhân akadhi sa'at mangkèn ka'dinto. Silaturrahim para tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kaulâ nyo'on saporana. Bisa dhâddhi sekken panegghu'ân kaulâ bi' sampèyan paghi' sè ampon nètè neng arè kèyamat. Kaulâ nyo'on. Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây naraka ka'dinto kènè' ka bâbâ nga' somor kèsa. È tengnga èlobângè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khilaf ulama, bâdâ sè adhâbu lobângnga duwâ', bâdâ sè adhâbu lobângnga sèttong. Èkala' bulu kècèng Malaèkat Malik, malaèkat tokang togghun apoy naraka. Ètarèk sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng partengnga'an apoy naraka ka'dinto. Dhâri Padang Mahsyar dâ' ka labângnga sowarghâ. Bârâmpa lanjhângnga ka'dinto, Pa'? Sadhâjâ manossa bhâkal lèbât neng tètè ka'dinto. Sè Islam, sè kafir, sè ahli ibadah, sè ahli ma'siyat, sè nabbhi, sè wali, sè ulama, lèbât neng tètè ka'dinto. Tergantung amal masing-masing. Bâdâ sakeddhâbân dhâri Padang Mahsyar ka'dinto langsung bâdâ è labângnga sowarghâ. Bâdâ sè tandhes padâ bi' jhârân, bâdâ sè tandhes padâ bi' mano' ngabbher, bâdâ sè tandhes padâ bi' angèn, bâdâ sè aberka', bâdâ sè ajhikjhik, bâdâ sè ajhâlân biyasa, bâdâ sè arangka', bâdâ sè aghârsot, tergantung amal masing-masing. Dhâri attas apoy, dhâri bâbâ apoy, dhâri kanan apoy, dhâri kacèr apoy. Kaulâ bi' sampèyan kodhu parsiyapan molaè mangkèn, dhâng-ngaddhâng apoy ka'dinto. Bâdâ sè nompa' masjid, bâdâ sè nompa' pesantren, bâdâ sè nompa' madrasah, bâdâ sè nompa' roma bân samacemma, tergantung amal masing-masing. Bârâmpa lanjhângnga, lanjhângnga parjhâlânan neng dâlem apoy naraka, as-siratal mustaqim ka'dinto. Sabâgiyân ulama Ahmad Dardir adhâbuwâghi neng kètabbhâ, mon ajhâlân biyasa sakitar 4.500 taon. Kaburu dâpa' kaulâ bi' sampèyan. On, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, Pa'. Kanjeng Nabbhi adhâbu neng sèttong hadis lanjhâng, salaèn apoy attas, bâbâ, kanan, kacèr apoy, dhâri kanan kiri ka'dinto bâdâ è'-kaè', Pa'. Bâdâ è'-kaè' dhâri bessè sè ampon nyantolan to'odhâ orèng sè teppa'na nyabbrâng. Èkoca' Galalib, padâ bi' dhuri calannok. Kaulâ bi' sampèyan kodhu andi' dhâng-ngaddhâng. Ulama adhâbuwâghi dhâng-ngaddhângnga nèka duwâ', Pa'. Napa? Silaturrahim bân amanah. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng sè nyambhung bhâlâ, paghi' neng tètè ka'dinto andi' ghu'-tegghu' è kanan. Dhâng-ngaddhâng sè èngghâ bessè sè ampo teppa'na kato'ot nèka ta' dâpa'. Orèng sè amanah, kalèbun amanah, ulama amanah, rèng tanè omana amanah, orèng adhâghâng abisnis amanah, ka'dinto bhâkal andi' dhâng-ngaddhâng neng kacèr. Mangkana Kanjeng Nabbhi messen dâ' kaulâ bi' sampèyan, sènga' tang ommat sambhung bhâlâna bân amanah tekka'aghin, amanah disampaikan dâ' ka tempatta. Karna orèng sè nyambhung bhâlâ bân sè napa sè alaksana'aghin amanah bhâkal aman teppa'na nètè paghi' neng arè kèyamat. Orèng ècanthèl bi' bessè, atal-talan ghâgghâr ka bâbâ. Orèng sè nyambhung bhâlâ polè jhughân sè amanah, insyaallah lancar sampè' dâpa' ka labângnga sowarghâ, sakalèyan aghi' malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sè akompol è sa'at mangkèn. Amin. Allahumma. Nèka sè partama. Terro barokah parkompolan sa'at mangkèn, ka niyat nyambhung bhâlâ, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajamin dhunnyana, Pa', mostè èpatingkat bi' Pangèran. Taneman, bisnis, na' poto, bân sebbhudhân bhâghus sampon sèdhâ, anèka kaulâ bi' sampèyan bi' na' poto mostè èsebbhut bhâghus, kor kaulâ bi' sampèyan ghellem nyambhung bhâlâ. Karna para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, Kanjeng Nabbhi marènta kaulâ bi' sampèyan ajhâr nasab, Pa'. Parènta. Ajhârin nasab ka'dinto. Sèra emma' kaulâ bi' sampèyan. Sèra emba kaulâ bi' sampèyan. Sèra bhuju' kaulâ bi' sampèyan. Ajhâr èlmo nasab bâdâ sè fardhu ain. Bâdâ sè fardhu kifayah. Bâdâ sè sonnat. Ajhâr emba kaulâ bi' sampèyan. Kodhu kaulâ bi' sampèyan dâ' na' poto kabâlâ, embana kakèna, bhujung kakèna, majhâdhi'na kakèna, apa-napa, karna nyambhung bhâlâ hokomma. Ta' bisa nyambhung bhâlâ kacuali nasab èpangghi. Dâ' nèka jhughân kaulâ bi' sampèyan wajib ajhâr nasab kadhâng. Anapa? Nasabbhâ Kanjeng Nabbhi, malè ngormat dâ' Kanjeng Nabbhi bân bâ-abâna Kanjeng Nabbhi. Nasabbhâ para auliya, malè ngormat dâ' para auliya bân bâ-abâna para auliya. Nasabbhâ para ulama, wajib èajhârin. Malè èpangghi, sahabaddhâ Kanjeng Nabbhi sèra'an, Abu Bakar, sèra bhujhung Abu Bakar, sèra bhujhungnga Sayyidina Umar, sèra na' potona Sayyidina Utsman, sèra na' potona Sayyidina Ali, ècatet bi' ulama. Ècatet bi' ulama neng kètab-kètab nasab. Napa parlona? Malè kaulâ bi' sampèyan ngormat dâ' Kanjeng Nabbhi bân durriyana Kanjeng Nabbhi. Ngormat dâ' sahabat Muhajirin, sahabat Ansor, bân ngormat dâ' na' potona para sahabat. Malè kaulâ bi' sampèyan ngormat dâ' ka na' potona para auliya, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sè wajib. Bâdâ ajhâr èlmo nasab kènto' sonnat. Kaulâ bi' sampèyan sonnat ajhâr nasabbhâ rèng-orèng sè bhâghus neng kampong kaulâ bi' sampèyan. Bhuju' ka'issa, malè ngormat ka na' potona. Bhuju' sè è bun tèmor, malè ngormat dâ' na' potona. Mon teppa' ka bhâlâ, malè nyambhung bân samacem. Karna para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Ajhârin nasabbhâ dhibi'in kabbhi, malè bisa nyambhung. "Fa inna silatar rahim mahabbatun fil ahl, wa masratun fil mal, wa mansa'atun fil athar." Orèng nyambhung bhâlâ kènto ollè tello'. Sajân lebur antarana kalowarga, sajân kompak sana' potowan, Pa', samangkèn. Buktè rajâ dâ' kaulâ bi' sampèyan. Sadhâjâ para masayikh na' potona Bhuju' Takolong sè aghâbây acara sa'at mangkèn bisa akompol di tempat-tempat jauh. Jhâbâ, Madhurâ, Kalimantan, bân samacemma, toju' bersama è ka'dinto tempat. Anèka sèttong bâcaan, sèttong tahlilan, sèttong Yasin, sèttong niyat, sèttong du'a, bârâmpa ghânjhârân paghi' sè bhâkal èbâghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Wa masratun fil mal, bân kakayaan è dâlem harta. Silaturrahim. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' kèng coma bisa ngo'-ngo'an dâ' Pangèran. Ya Allah, la ajhâng-bhâjhâng Pangèran mè' ta' dik sukses dhâghângan. Tapè ternyata patang tokol satarètan. Nga'-sènga' sampèyan sè ta' toman sukses atanè. Nga'-sènga' sampèyan sè ta' toman sukses adhâghâng. Ka Malaysia gagal, ka Jakarta gagal, ka Kalimantan gagal, usaha è Madhurâ jhughân gagal. Nga'-sènga' bâdâ tarètan sapopo, bhâlâ kaulâ bi' sampèyan sè èkadengghi bi' kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi, para tarètan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè rasaos sè ajhelling dâ' bhâlâna. Kanjeng Nabbhi ajamin, "Masratun fil mal." Dhunnyana mostè sajân pabânnya', malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya barokana papangghiyân è sa'at mangkèn, jembhâr rejekkè sana' potowan. Amin. Allahumma. Wa mansa'atun fil athar, bân bhâkal dhâddhiyâ sebbhudhân bhâghus bâ' bilân kaulâ bi' sampèyan san sèdhâ, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka, istofa mon èrabâdin, pasèra'an jabâdhân 5 taon sakalèyan, mostè terros nèka, Pa'. Bi' na' poto èsebbhut, taon sarèya lambâ' tang emma' sè ajabât, taon sarèya lambâ' tang emba sè ajabât, taon rèya lambâ' tang bhuju' sè ajabât, mostè ècatet. Barokana silaturrahim è sa'at mangkèn, sadhâjâ para masayikh sè samangkèn bhâkal èkennang asmana sareng na' potona. Dhâddhi kabanggaan, dhâddhi pangalem dâ' na' poto kaulâ bi' sampèyan. Bhendher Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Wa mansa'atun fil athar," lampat bhâghus mostè èbâca sareng na' poto kaulâ bi' sampèyan. Dâ' nèka jhughân kaulâ bi' sampèyan, mon ngajhârin na' poto, entar dâ' pola Bhuju' Takolong. Ana' ngajhârin kompoy, kompoy ngajhârin piyo', piyo' ngajhârin kerepek. Sadhâjâ adhâbu, "Arè lambâ' tang emba fulan ibn fulan, biyasa bân taon sakalèyan entar dâ' pola Bhuju' Takolong." Èsebbhut, èfatèhaèn, ètahlilin, èdu'aaghin bi' na' poto, sakalèyan aghi' malar mandhâr, saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Pon, para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè partama. Torè silaturrahim, istofa kènto kaniyat kaangghuy ngonèngè bhâlâ kaulâ bi' sampèyan. Kaangghuy silaturrahim, malè dhâddhi barokah dâ' ka na' poto, malè dhâddhi barokah dâ' ka dhunnya, malè dhâddhi barokah dâ' sejarah bhâghus sè bhâkal èkollèya kaulâ bi' sampèyan mangkèn, sampon kaulâ bi' sampèyan sèdhâ dâpa' dâ' alam kobhur. Pon, sè nomer duwâ', sènga'. Nasab molja kènto la kala penting. Kèng Kanjeng Nabbhi coma aparèng bâtes dâ' kaulâ bi' sampèyan, nasab molja kènto pakon sarè onto' nyambhung, salebbina dhi' kènto ta' ollè. Kanjeng Nabbhi adhâbu neng hadis laèn, "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, tsumma intahu." Eh, tang ommat, ajhâri nasabbhâ kakè kabbhi, yâ, onto' nyambhung, mon la ètemmo bhâlâna, la èsambhung bhâlâna, marè, pon. Kanjeng Nabbhi memperingatkan dâ' kaulâ bi' sampèyan. Anapa, Pa'? Karna orèng anasab molja kènto resikona rajâ, Pa'. Orèng anasab molja kènto resikona rajâ dhunnya akhèrat. Anapa? Kadhâng èghâbây takabbur, kadhâng èghâbây sombong, kadhâng èghâbây fanatik. Aro bânnè toronna bhuju' rowa, aro bânnè toronna bhuju', aro bânnè toronna wali, aro bânnè toronna ulama. Sènga'! Bhuju' bân ulama sè nyamolja lambâ' ta' toman è nga' nèka. Dhâddhi na' potona è nga' nèka, Pa'. Mangkana bi' Kanjeng Nabbhi, mon orèng bangga bi' nasab, tamaso' orèng jahili. Jahili. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Arba'un fi ummati min amril jahiliyah." Bâdâ empa', Pa', kalakowan ommat Muhammad kènto dâri kalakowan orèng jahiliyah. "La yatrukunahun." Ta' ètinggal bi' tang ommat sampè' akhèr zaman, bânnya' sè ngalakonè sè empa' nèka. Napa sè partama? "Fakhrun bil ahsab, wa ta'nun fil ansab, wal istisqa bil anwa, wan niyahatu 'alal mayyit." Empa', bangga kalabân nasabbhâ dhibi'. Tong. Engko' toronna bhuju', engko' toronna kèyaè, engko' toronna ulama, engko' toronna wali. Abâ'na ta' padâ bi' embana, Pa'. Jhâ' sakènga padâ bi' embana, bhuju' takolong, ta' toman bhâtal wudu, na' potona ta' toman bhâtal wudu. Ghi' bâs-tebbâs ngako bhuju' takolong, Pa'. Kanon sapora. Bhuju' Syaikhona Kholil ta' toman saompamana abhâjâng sonnat 1000 raka'at bân malem. Patot ngako toron Syaikhona Kholil. Tekka kèng coma andi' bhâjâng malem du raka'at. Nèka ta' abhâjâng malem, ta' nèro èlmona, ta' nèro akhlakka, èkabangga embana sè molja, sementara abâ' dhibi' ta' andi', ta' noron tekka sakonè'. Torè. Kaulâ bi' sampèyan mon èpangghi jhâ' toronna bhuju', tèro, Pa'. Tekka sèttong bhuju' andi' akhlak sè bhâghus 10. Ahli bhâjâng malem, ahli shalawat, ahli sadhâka, saompama. Ngala' sèttong. Ko' ta' bisa mon sadhâka, ko' bisa shalawat. Pa' ahli shalawat. Ko' ta' bisa mon ahli, mon shalawat, ko' bisana bhâjâng malem. Pa' ahli malem. Ngala' nyo'on napa ajhâr carètana dâ' para ulama, napa'an ibadana, atabâ riyadhana, atabâ tapana bhuju' takolong. Malè tebbhâs dhâddhi na' potona bhuju' takolong. Tèndhâ, misal bhuju' takolong bellas dâ' fakir mèskèn, torè tèro ka'ènto. Ta' bisa ka'ènto bhuju' takolong ahli Qur'an, tèro ka'dinto. Ta' bisa ka'dinto ponapa wiridan dzikir sè istiqomah bân arè, tèro ka'dinto. Lano'on saporana, Kanjeng Nabbhi adhâbu, maso' jahiliyah orèng sè kèng coma ga-banggaan sareng nasab. Nomer duwâ', nyacat nasabbhâ orèng, samangkèn panyakèt nèka bânnya', Pa'. Abâ' èkabangga, orèng laèn sè ampon pa'-teppa' èyana'aghi. Sènga', sampèyan mon ngonjhughâ bendera, jhâ' marobbhu benderana orèng. Nèka duwâ' jahiliyah kabbhi. Sampèyan mon la kala toron na' potona, na' potona bhuju' napa, na' potona Wali Songo, orèng molja bân samacem. Sènga' Wali Songo ta' toman cat-nyacat dâ' ka na' potona orèng laèn. Wali Songo, wallahil adzim, kaulâ bângal abâ' asompa, ta' toman napa sak-ngarosak nasab orèng laèn. Kanjeng Nabbhi nyebbhut duwâ' parkara, "Fakhrun bil ahsab wa ta'nun fil ansab." Abâ' èpatèngghi, orèng laèn èpapegghâ' kabbhi. Enga', jahiliyah nèka, Pa'. Maca la pènter maca kètab enga' napa? Kanjeng Nabbhi sè adhâbu, "Arba'un fi ummati min amril jahiliyah." Jahiliyah. Fanatik. Engko' toronna rèya, arowa bânnè toronna rowa. Islam ta' enga' nèka. Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mon urusan paju dâ' ka Allah, ta' kodhu toronna bhuju'. Mon urusan khoso' dâ' Allah, ta' kodhu toronna ulama. Cokop para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, para sahabat. Bilal ibn Abi Rabah, orèng celleng bekas budak, Pak. Ta' bahaya ka Bilal, dhâddhi tokang adânna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè toronna bhuju', bânnè toronna ulama, bânnè toronna wali, orèng celleng bekas budak, èmardhika'aghi sareng Abu Bakar. Dhâddhi napa? Dhâddhi tokang adânna Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi apadhâbu, "Engko' ngèdhing sandalla Bilal amonyè neng sowarghâ." Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' bahaya mon urusan khoso' dâ' Allah. Mangkana jhâ' pa'-ghâlpa' ngèna'aghi orèng laèn. Ta' bahaya mon urusan khoso' dâ' Allah. Salman Al-Farisi, bânnè toronna bhuju', bânnè toronna ulama, bahkan po-seppona kafir, orèng Majusi, Pak. Tapè Kanjeng Nabbhi adhâbu, samponna Salman semma' dâ' Kanjeng Nabbhi, "Salman minna ahlal bait." Salman makè bânnè tang kalowarga, èyako kalowargana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' modarat para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ikrimah, pottrana Abu Jahal. Abu Jahal, Pak, ènyata'aghi bi' Kanjeng Nabbhi orèng naraka. Abu Jahal. Pottrana sèra? Ikrimah. Islam, sahabat, abhilâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Emmang, bânnè embana, bânnè bhujung, emmang las-jellas orèng kafir, ahli naraka, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Tapè sèna Ikrimah èdhâbuwâghi. Bân bâdâ ponapa èbhilâ bi' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ikrimah ibn Abi Jahal. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Anèka para rabu, dâ' nèka jhughân sabhâligghâ mon urusan sombong. Kan'an pottrana Nabbhi, orèng naraka, Pak. Kan'an pottrana Nabbhi Nuh, orèng naraka. Rajina Nabbhi Nuh maso' naraka. Rajina Nabbhi Nuh maso' naraka. Pottrana para ambiya sè kafir lambâ' bânnya' maso' naraka. Mangkana ngèrèng para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jhâ' kaulâ bi' sampèyan ngèrèng sokkorèn. Kaulâ bi' sampèyan èpangghi anasab dâ' ka orèng wali, anasab dâ' orèng bhâghus, sokkorèn. Adu'a dâ' Allah, mandhâr kènto' teppa'a èako sabâgâi na' potona. Bânnè coma ngako neng dhunnya bisaos, tapè mandhâr bâdâ akhlak sè settèl, bâdâ akhlak sè padâ bi' bhuju', pola ètangghâ' èako na' potona paghi' neng labângnga sowarghâ. Amin. Allahumma. Tengnga' para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Polè sè nomer tello' napa? Salaèn bangga kalabân nasabbhâ dhibi', ngèna'aghi dâ' nasabbhâ orèng laèn, polè parcajâ dâ' ka bintang. Arè bintang rèya bisa mana'as, arè bisa masogi, mon bintang rowa bâdâ dibun bârâ', bisa matombu. Nèka parkara jahiliyah sè kadhâng ghi' èlakonè bi' ommat Muhammad. Sè nomer tello' napa? Acerrèng nangèsè rèng matè. Apor-tappor nangèsè rèng matè, mon bâdâ orèng matè, apor-tappor, abâr-bâbbâr, bit-nyebbit kalambhi bân samacem. Empa' parkara ka'dinto Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Sènga' tè-ngatè tang ommat, arè parkara jahiliyah sè bânnya' bi' masarakat èlakonè, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ." Amin. Allahumma. Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "La yantahiyanna rijalun yaftakhiruna bi aqwamin hum fahmu jahannam, aw la yakununna indallahi ahwana minal ju'lan alladzina yudahdihu bi ra'sihin natan." Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Pa', salaèn orèng sè bangga kalabân nasabbhâ, nasabbhâ kèng ghâbây bur-takabburan." Engko' lebbi semma' bi' kakè dâ' bhuju' Takolong. Kakè tang ponakan, kakè sè bâbâ. Sènga'. Arowa lebbi semma' di jalur emma', arowa lebbi jhâu di jalur emma' sè bârâ', arowa lebbi, pot, pot, Pa'. Sampèyan èparèngè jalur nasab bhâghus, sokkorè dâ' Allah, adu'a, mandhâr, bânnè coma asambhung ngako neng dhunnya bisaos, mandhâr asambhungnga nasab paghi' sampè' kèyamat. Onèng sampèyan, bânnya' emma', emba, bhuju' paghi' nondhung na' potona. Onèng sampèyan. "Al-akhilla yauma'idzin ba'duhum li ba'din adu illal muttaqun." Bânnya' rèng-orèng sè asambhung nasab, asambhung bhâlâ, neng kèyamat patang tondhung. Nyèngghâ, kakè bânnè tang ana'. Engko' ulama, kakè makè anang ulama, ternyata lo' padâ bi' ulama. Nyèngghâ, emma' sè nyenggung, Pak. Nyèngghâ, kakè bânnè tang kompoy. Ca'na orèng kakè tang kompoy, ternyata kakè bos narkoba bân samacemma. Neng dhunnya sak-marosak masyarakat, engko' lambâ' bhuju' neng dhunnya lo' toman sak-marosak masyarakat. Nyèngghâ, kakè bânnè tang kompoy. Bânnya' nondhung, Pak. Emma' nondhung ana', emba nondhung kompoy, majâdi' nondhung ponakan bânnya'. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, cerrèngnga masyarakat paghi' neng kèyamat bânnè ka emma', Pak. Sè bânnya' cerrèngnga masyarakat nèka ngolok ustad, ngolok kèyaè, ngolok ghuruna dâlem èlmo aghâma. "Kèyaè, kaulâ santrèna panjhennengngan. Ustad, kaulâ morèdda panjhennengngan." Apa-napa? Karna emma' la ampon nondhung, emba la ampon nondhung. Ternyata sambhungan èlmo kènto sè amanfaat paghi' neng arè kèyamat. Bânnya' santrè nyarè kèyaèna, bânnya' morèd madrasah nyarè ustadda. Bahkan ulama adhâbuwâghi, cerrèngnga manossa palèng bânnya' neng arè kèyamat, cerrèngan lok-ologhân ulama. Anèka buktè bahwa orèng ta' ngolok dâ' rèng towana, anapa? Bânnya' ètondhung bi' rèng towana. Anapa mè' ètondhung? Ta' padâ, Pak. Bhujhung ahli Qur'an, na' potona dhâddhi nyèddhing Qur'an, ajhâling Qur'an ta' toman. Bhujhung ahli shalawat, na' potona dhâddhi maca shalawat. Ka shalawat ta' onèng. Torè kaulâ bi' sampèyan. Mon ta' bisa dâri wirid, dzikir, akhlak, Pak. Tèndhâ akhlak bhuju' tokolong. Kaulâ nèndhâ bhâjângnga ta' bisa, kaulâ nèndhâ wirid ta' bisa, kèng bâdâ akhlak napa? Lambâ' kabâlâ tatangghâ. Pon, lakonè ka'ènto. Mon sampèyan lakar dhurriyâna bhuju' tokolong, lèbât sambhungan ka'ènto, insyaallah sè bhâkal èologhâ kaadâ' sareng bhuju' tokolong, èako sabâgâi dhurriyâna, bhâreng maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, mangkana orèng sè sombong kalabân nasab, bi-lebbi, ghi' ngèna'aghi dâ' nasab orèng laèn, nèka jahiliyah. Marduwâ' Kanjeng Nabbhi adhâbu. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ambu, yâ, rèng-orèng sè bangga bi' nasab. Mon terrossaghi bangga kalabân nasab, èghâbây takabbur, èghâbây sombong bân samacemma, orèng ghellâ' lebbi èna ètèmbhâng wâng-ghuwâng sè nyo'on padâng." Orèng sampèyan wâng-ghuwâng. Wâng-ghuwâng ka'ènto, para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mon èberri' mènnya' ro'om matè, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon èberri' ghâlânan-ghâlânan, bâuna padâng, bâuna kemmè, bâuna sarpa'an, sè ceng-bâceng kènto sehat. Nèka wâng-ghuwâng, Pak. Bi' Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, "Ampo nyo'onan padâng, ampo nyèyoman padâng." Onèng sampèyan, sè lebbi èna mongghu Allah dâri wâng-ghuwâng sè nyo'onan padâng ka'dinto, orèng sè bangga kalabân nasabbhâ dhibi' bân ngèna'aghi ka nasabbhâ orèng laèn. Pon nèka cap wâng-ghuwâng, Pak. Enga', para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghâlânon, mangkana ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan, sokkorèn sè andi' nasab molja, sokkorèn sè andi' sambhungan nasab dâ' bhuju' tokolong, sè marduwâ' ngarep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr andi'â sambhungan nasab, mandhâr andi'â sambhungan sabâb polè. Bhâjângnga padâ bi' bhâjângnga bhuju' tokolong, wiridda padâ bi' wiridda bhuju' tokolong, akhlakka padâ bi' akhlakka bhuju' tokolong, sehingga kaulâ bi' sampèyan nasab bân sabâb acampo ongghu, sèttong pangkat, sèttong tingkat paghi' è sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi lambâ', bâstong sahabat ngèna'aghi sahabat sè laèn. Sèra? Abu Dzar Al-Ghifari ngèna'aghi Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal kènto bekkas budhâk, Pak. Budhâk, ta' èpangghi, bhuju' ka'imma ta' èpangghi. Orèng celleng, bibirra sè tebbel, obu'na sè karibunè. Nèka Bilal ibn Abi Rabah. Sampon maso' Islam, dhâddhi tokang adzan Kanjeng Nabbhi, muadzin è masjid Kanjeng Nabbhi. Sèttong bâkto èco-koco bi' sahabat sè laèn, Abu Dzar Al-Ghifari, èolok, "Yabnas sauda, è ana'na rèng binè' celleng." Èkèdhing bi' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Dzar èpanggil, "Abu Dzar, kakè ngoca' na' potona rèng celleng ka Bilal, innaka mru'un fika jahiliyah." Abu Dzar, kakè la abit dhâddhi rèng Islam, mè' ghi' andi' akhlakka orèng jahiliyah kakè. Abu Dzar takerjhât, Pak, sampè' adhâbu, "Wadidtu law anna unuqi duribat bis-sayf, wa ma sami'tu hadza min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Adhu, engko' takerjhât sè èdhukana bi' Kanjeng Nabbhi. Ternyata engko' Islam abit, abhâjâng abit, arassa dhâddhi orèng bhâghus abit, engko' ternyata ghi' jahiliyah. Engko' lebbi bhâghus ètatta' tang lè'èr rèya, matè, bân engko' lo-toman mèreng dhukana dhâbuna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sahabat nèka, Pa'. Ngèna'aghi dâ' orèng laèn, èdhukanè bi' Kanjeng Nabbhi. Kakè jahiliyah, akhèr Abu Dzar napa sè èlakonè? Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari termasuk khosong sahabat, dâri khosong sahabat Abu Dzar Al-Ghifari ta' toman ngerrep pèssè, Pa'. Ahli tapa, khoso', bahkan andi' pamangghi pèssè ka'ènto sè halal, sabhutona saarè samalem. Mon saarè samalem bhuto 50.000, 50.000 kèto sè halal, 50.000 lebbi sè andi' 100.000, mon 50.000 lebbi kèto wajib bâghi orèng laèn, ta' ollè lebbi. Nèka Abu Dzar Al-Ghifari. Dâri atapan sahabat, dâri khosong sahabat. Entar dâsna Bilal, nyokem, Pa'. Nyokem ka tana, "Bilal, engko' lo' jâgâ mon lo' ètèdhâ' tang cèthak bi' kakè." Allahumma sholli ala Muhammad. Engko' takalèro ngèna'aghi kakè, engko' ngoca' kakè ana' rèng celleng, engko' èdhukanè bi' Kanjeng Nabbhi. Nyokem ka tana, "Bilal, engko' sampè' kèyamat ta' jâgâ kacuali tang cèthak rè tèdhâ'aghi bi' kakè." Mènta tèdhâ', Pa'. Dâsna Bilal sè bekkas budhâk, orèng celleng, mènta tèdhâ'. Nèka ulama. Ulama talaccar, talaccar ngèna'aghi rèng laèn. Entar dâ' ka bekkas budhâk sna Bilal, "Bilal, tèdhâ' tang cèthak, tèdhâ' tang." Na Bilal takerjhât, Pa'. Molar sna Bilal, "Ya Aba Dzar, ma wata'tu bi qadami ala wajhin sajada lillahi sajdah." Adhu, Abu Dzar, saporana ghi, sokodhân kaulâ kènto ta' èpanèddhâ dâ' cèthak sè toman asojud dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sna Bilal, "Bhunten Abu Dzar, sampèyan makè co-ngoco dâ' dhân kaulâ, kaulâ nyapora." Jâgâ Abu Dzar, molar, na Bilal molar, pas pel-ampel. Nèka sahabat, Pa'. Èdidik langsung sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè bangga bi' nasabba, sè co-ngoco dâ' ka orèng laèn, èdidik langsung bi' Kanjeng Nabbhi. Napa hasèlla? Patang ampel, sè ngèna'aghi bân sè èna'aghi, padâ patang sapora. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè èmaksod. Lanon, lem riwayat Imam Bukhari, lambâ' neng zaman Nabbhi Musa kènto bâdâ duwâ' orèng. Duwâ' orèng, sèttong kènto jhâ' sakèng samangkèn toronna bhuju', Pa'. Sampè' ka sanga' embaè pangghi. Toronna bhuju'. Sèttongnga ta' èpangghi bhuju', Pa'. Kèng onèng ghân embana. Rèng seppona emban ta' èpangghi. Akompol duwâ' orèng kènto, pas ngoca', "Sapa embana kakè?" Mon tang emba, fulan, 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 èbitong sampè' sanga'. Emba, èngghi, emma', emba, juju', bhuju', sampè' marsanga' èbitong. Arè tang bhuju'. "Sapa embana kakè?" Ngoca' kancana kènto, "Mon engko' ta' ètemmo, engko' kèng tao ghân emba." Engko' ana'na emma', emma' ana'na emba, tang emba ana'na aghâma Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ko' ta' tao dâ' tang bhuju' ka attas, kèng sè jelas tang bhuju' jiyâ orèng. Pon. Awahyu Allah dâ' Nabbhi Musa. "Musa, kabâlâ dâ' orèng duwâ' sè ta-bhânta neng ommaddhâ kakè. Sè mèttong bhujung sampè' sanga' jiyâ kabbhi èssèna naraka jahannam." Èssèna naraka jahannam. Arapa? Bangga kalabân bhuju'. Sènga'. Sè kabâlâ dâ' ka sè lo' ètemmo bhujung jiyâ, sè ngako bhujung coma aghâma Islam, kabâlâ sadhâjâ sabhuju'an ka attas, èssèna sowarghâ paghi. Anèka para onèng sampèyan, awwalla orèng ngangka' abâ'na dhibi' bân ngèna'aghi dâ' orèng laèn, ngangka' nasabba dhibi' bân ngèna'aghi dâ' nasabba orèng laèn, sèra, Pa'? Iblis. Dhâddhi orèng sè ngangka' nasabba dhibi', ajuwâghi nasabba dhibi', ghi' marendhâ dâ' nasabba orèng, ghi' athak-potthak ka nasabba orèng, kènto orèng jahiliyah bân na' potona Iblis. Ulama adhâbu, "Awwalu man yaftakhiru bihasabihi wa yat'anu fi ghairihi Iblis." Awwal orèng sè ngangka' abâ'na dhibi' bân ngèna'aghi dâ' orèng laèn, Iblis. È bâkto Iblis èpakon ngormat dâ' Nabbhi Adam, èpakon asojud dâ' Nabbhi Adam, sala ta' endâ' atoro' parèntana Allah, ghi' ngoca' Iblis, "Ya Rabb, ana khairum minh, khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Pangèran, kaulâ lebbi bhâghus tèmbhâng Adam, kaulâ èghâbây dâri apoy, Adam èghâbây dâri cellot. Aras sè lebbi bhâghus tèmbhâng Nabbhi Adam, ghi' ngèna'aghin ka Nabbhi Adam. Duwâ'. Mangkana dhâbuna para ulama, orèng sè amolja'aghin nasabbhâ dhibi' orèng jahiliyah. Mon ghi' ngala' embu, ngèna'aghin dâ' nasabbhâ orèng laèn, iblis. Mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. On, sè terakhir, ngèrèng ka niyat tabarruk dâ' orèng-orèng soleh. Toju' enga' mangkèn ka'dinto. Ngèrèm sadhâjâna Fatihah, tahlil, wirid, bân samacem. Dâ' para auliya, para ulama sè èsebbhut khususan è adâ' ghellâ'. Nèka bânnè pa-ponapa, Pak. Sènga'. Yâ non, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajâgâ langngè' bân bhumè ka'dinto kalabân para auliya. Rèng wali kabbhi. Ghellâ' non saporana para mosebbhâdhân kaulâ amolja'aghin. Ulama adhâbu, "Innallaha aqama hadzas samawati wal aradin bi maqamin nubuwah. Falamma dzahabatin nubuwah, abdalaha bi maqamil wilayah." Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' marempa' rangngè', lo' maghrujuk bhumè lèbât barokana para nabbhi lambâ'. Sampon nabbhi tadâ', nabbhi terakhir ampon sèdhâ Nabbhi Muhammad, èghântè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân para auliya. Lèbât barokana para auliya, Allah lo' marempa' dâ' langngè'. Lèbât barokana para auliya, Allah lo' maghrujuk dâ' bhumè. Lèbât barokana para auliya, Allah matombu dâ' kabhungka'an, matombu dâ' men-tamenan. Lèbât barokana para auliya, Allah Subhanahu wa Ta'ala maghâgghâr ojhân di attas langngè'. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Neng tang ommat bâdâ 40 atèna padâ bi' atèna Nabbhi Adam alaihissalam." Pa', ommat Muhammad, atèna padâ bi' Nabbhi Adam, wiridda padâ bi' Nabbhi Adam, dhikkèrra padâ bi' Nabbhi Adam, para auliya. Bâdâ pètto', atèna padâ bi' Nabbhi Mosa, akhlakka padâ bi' Nabbhi Mosa. Ghellâ' non saporana, wiridda padâ bi' Nabbhi Mosa, teggessa amar ma'ruf nahi mungkar padâ bi' Nabbhi Mosa. Para mosebbhâdhân kaulâ amolja'aghin. Bahkan, neng akhèr hadis nèka lanjhâng, Pa', èbitong bi' Kanjeng Nabbhi, bânnya'na para auliya, 40, pètto', lèma', bâdâ tello' padâ bi' Nabbhi Ibrahim, bâdâ sè padâ bi' Nabbhi napa? Padâ bi' Nabbhi Adam, padâ bi' Nabbhi Ibrahim, padâ bi' Nabbhi Mosa, bân sèttong padâ bi' Malaèkat Jibril. Wali, Pa'. Atèna, akhlakka, du'ana, wiridda, bhâjângnga, khosong. Padâ bi' malaèkat, Malaèkat Jibril, pamimpin malaèkat sè andi' 600 bângbâng. Ommat Muhammad. Kanjeng Nabbhi adhâbu, lèbât para auliya jiyâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron ojhân è dhunnya. Lèbât para wali jiyâ, barokana para auliya, Allah matombu tanemman neng dhunnya. Lèbât barokana para auliya, Allah aparèng kaamanan dâ' essèna bhumè ka'dinto. Adâ' wali, kiyamat. Adâ' orèng wali, kiyamat. Adâ' orèng sè lebur dâ' orèng wali, kiyamat. Adâ' orèng sè atahlil ka orèng wali, kiyamat, Pa'. Mangkana paghi' kiyamat ètandhâi sareng napa? Nabbhi Khidir nyo'on sèdhâ, Pa'. Nabbhi Khidir ka'dinto samangkèn odi' dhâddhi pamimpin para auliya sè bâbâna langngè'. Andi' pangkat Khotmul Auliya. Khotmul Auliya. Di-budina para auliya, Nabbhi Khidir alaihissalam. Nabbhi jhughân wali dâri pan-bârâmpan walina ommat Muhammad, Nabbhi Khidir. Paghi' san kiyamat, zaman ancor, Nabbhi Khidir nyo'on matè dâ' ka Allah. San Nabbhi Khidir matè, sadhâjâ wali èpasèdhâ kabbhi bi' Allah. San la wali sèdhâ, baru alam nèka ancor, Pa'. Azina èbong-embong, mabu' èbong-embong. Bânnè azina bi' tatangghâ, azina emma' bi' ana'na, azina embu' bi' ana'na, èbong-embong, èbun-tabun. Nèka alam ajam, alam hèwan, alam ajaman. La tadâ' para auliya, la tadâ' para ulama, la salsal orèng entar ka masjid, mokka' Qur'an, Qur'an tadâ' tolèssa. Adâ' orèng tao bhâjâng, adâ' orèng tao pasa, adâ' orèng tao ibâdâ, lèbât orèng-orèng sè morsal ka'dinto, Allah mangaddhek arè kiyamat. Arè kiyamat èawwalin kalabân matèna para auliya. Maka ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan samangkèn akompol onto' adu'aaghin para auliya. Sènga' mato'ra rèng wali, Pa'. Orèng-orèng soleh, ghellâ' non saporana. Pa', maka ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, salaèn nyo'on barokah, mandhâr ollè barokana para auliya, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, tèndhâ ponapa'an parkara-parkara bhâghus dâri orèng-orèng wali bân para orèng-orèng soleh. Pon, kaulâ acarèta pas torona, Pa'. Ghellâ' non, rèng wali, orèng soleh kènto bânnya' torana. Bhâjângnga bâdâ torana. Mon adhâbu bâdâ torana. Mon ju'-toju' bi' orèng bâdâ torana. Rèng wali kènto. Ana bârna torana. Bâdâ rèng wali ka'ènto, mon toju' bi' rèng tanè, pènterran bi' rèng tanè. Mon toju' bi' rèng dhâghâng, pènterran bi' rèng dhâghâng. Artèna abhânta bi' masyarakat sesuai kalabân makom masing-masing. Ta' toman, ta' sombong. Bâdâ orèng sombong, mon abhânta dhunnya soro ambu. Ten, orèng wali bâdâ sabâgiyân. Mon katamayan rèng tanè, abhânta tanè, Pak. Mon katamayan orèng adhâghâng, abhânta dhâghâng. Mon katamayan pejabat, abhânta politik. Nèka para auliya bânnya' toran. Pon, bâdâ toran neng bhâjângnga, bâdâ toran neng wiridda, bâdâ toran neng dzikir. Tapè kaulâ aberri' tora sèttong, napa? Neng bab dhunnya. Rèng wali ka'ènto torana duwâ' mon bab dhunnya. Mon ta' andi' dhunnya, ta' tama', Pak. Pagghun nang-tennang, mon teppa'na ta' andi' dhunnya, ta' akarkar. Tong, mon teppa'na andi' dhunnya, ta' cerrè', ta' èkadhibi'in. Duwâ'. Nèka torana palèng rajâ torana rèng wali, mon teppa'na ta' andi' pèssè, ka'ènto ta' akarkar sampè' ta' ajâng-bhâjâng nyarè pèssè. Sampè' ta' asa-pahasa nyarè pèssè. Sampè' kaloppaèn, sampè' dengghi ka bhâlâ tatangghâ ghârâ-ghârâ terro soghi. Ten, rèng wali ta' enga' nèka. Pon, para pusat bhâdhân kaulâ, mon andi' pèssè, ta' tama'. Ta' cerrè', èbâghi orèng laèn. Pon kaulâ acarèta, lambâ'. Para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi rèng wali ka'ènto. Bâdâ bekkas, bâdâ budhâk èsoro bi' majikanna malèmbè' ngangghuy dinar pèssè 4 dinar. Pakon ka pasar, "Ya' engko' mellèaghi embe'." Embe' ka'ènto arghâna sadinar, pèssè emmas lambâ'. 4 dinar, mellèaghi embe' empa', ya' pèssèna. Mangkat budhâk ka'ènto entar ka pasar. Dâpa' ka pasar adâ' orèng. Embe' tadâ', orèng pasar tadâ'. Dhâddhi atanya budhâk ka'ènto dâ' orèng sè bâdâ è pasar, "Kamma kabbhi engko' mellè embe' jhâ' satèya pasar embe' mè' tadâ'?" Adâ' rèng pasar satèya wa' bâdâ sèttong rèng wali apidato è lapangan. Sèra, napa, sèra para rabu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi rèng wali ka'ènto Mansur ibn Ammar Al-Baghdadi. Mansur malar mandhâr teppa' dâ' Kè Mansur. Amin. Allahumma. Ketua Istofa. Allahumma shalli ala Muhammad. Mansur ibn Ammar Al-Baghdadi. Nèka rèng wali, Pa', jhârâng apidato. Kèng mon karè apidato, toko notop kabbhi. Mon karè apidato, pasar bingkas kabbhi. Pasarra sapè orèng, bi' pè-sapèna entar dâ' lapangan, ngèdingngaghi pidatona Anas, napasna Mansur ibn Ammar ka'ènto. Nèka sèttong bâkto rèng wali apidato, èngghi, orèng pasar entar ka lapangan kabbhi. Bi' li-bellina, bi' wal-juwalla, bi' embe'na, bi' sapèna, entar ka lapangan kabbhi. Biyasana, Mansur ibn Ammar ka'ènto mon apidato, lagghi' marè apidato, apatabârân dâ' ka jema'an. Ayo, sapa sè mènta'a tolong ka sèngko'? Sapa sè bhuto partolongan, jâgâ kadhâng sèttong. Kaulâ fakir mèskèn, terro bhântowan, èomommaghi dâ' masyarakat. Ya arè fakir mèskèn, neng akhèr pangajiân tang jema'ah, fakir mèskèn bhuto bhântowan 1 juta. Sapa sè nyombhâng, èdu'aaghi bi' sèngko'. Du'ana Mansur ibn Ammar ka'ènto dhâkka, Pa'. Ojhân, ojhân sakalè. Mandhi du'ana. Ambu, ambu. Soghi, soghi. Matè, matè. Mandhi du'ana. Para bhâsa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, budhâk sè negghu' pèssè 4 dinar ghellâ' dâri majikan nèka, Pa'. Entar dâ' ka pidatona Sayyidina Mansur ibn Ammar. Pon, akadhi biyasana, san marè pangajiân, ayo, dhâbuna Sayyidina Mansur. Sapa sè terro mènta tolong ka sèngko', jâgâ, bâri' jâgâ sèttong, Pa'. Yâ, kaulâ andi' otang 4 dinar, samangkèn ètagi kaulâ lo' andi'. Kaulâ mènta'a tolong ka panjhennengngan. Èomommaghi bi' Kè Mansur. "Eh, jema'ah, ya' tang orèng andi' otang 4 dinar, ètagi satèya kèya arè lo' andi'. Sapa sè bisa nyombhâng, bi' engko' èberri'in du'a empa'." Allahumma shalli ala Muhammad. Du'ana Mansur ibn Ammar, du'ana rèng wali mandhi. Akhèrra budhâk ka'ènto sè mellè embe' andi' 4 dinar maju. "Èka', Kè, bi' kaulâ, iyâ." Bâgi dâ' orèng sè fakir mèskèn, sè bhuto bhântowan 4 dinar. Èbâgi, Pa'. Padahal nèka pèssèna majikanna, èsoro mellè embe'. "Ayo, mènta du'a apa, kakè?" "Tong. Kèyaè, kaulâ nyo'on du'aaghi èngghi. Majikan kaulâ ka'ènto èngghi. Sala la towa ghi' pagghun ta' dâlpok. Pagghun ama'siyat, towa pagghun ngènom, la towa ghi' pagghun atarowan, la towa ghi' pagghun nyawèr neng orkes. Du'aaghi, du'aaghi mandhâr insafa." Ya Allah, majikanna budhâk ka'ènto èinsafaghi Pangèran. Tong, apa polè? "Kèyaè, kaulâ budhâk apolowan taon. Nyo'onnaghi dâ' Allah kaulâ mandhâr mardhika'aghi." Adu'a marduwâ, "Ya Allah, budhâk kènto' mardhika'aghi, Pangèran." Duwâ', apa polè? Èngghi sè matello' mènta ghântè 4 dinar kènto', laghi èsantap bi' majikan kaulâ. "Ya Allah, 4 dinar kènto' ghântè'èn mangkèn san preman, Pangèran." Tello'. Sè marempa' apa? Kaulâ nyo'ona, kaulâ nyo'on du'a, majikan dân kaulâ bân kaulâ mandhâr èsapora bi' Allah. "Ya Allah, majikan ka'dinto' bân budhâk kènto' sapora'aghi dhusana." Pon la molè, molè. Dâpa' molè para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, tanya'aghi majikan, "Kemma embi'?" "Dhâddhi embi' pèssèna èlang." Memang èlang dâ' remma. Marèna majikan entar ka pasar embi', adâ' embi', ternyata bâdâ Mansur ibn Ammar. Adu'ana apidato neng lapangan. Orèng sè adhâghâng embi' entar ka lapangan kabbhi, kaulâ entar kèya. Oh, takerjhât majikan. Adu, Mansur, Imam Mansur ibn Ammar, apidato neng lapangan. Apa sè èkapidato? Apa sè èkapidato? Ajâ jhârâng pidato. Ajâ jhârâng. Èngghi kaulâ sè 4 dinar kènto' èbâghi, jhârâng mènta bhântowan ghellâ' Kè Mansur. Bi' kaulâ èbâghi. Kaulâ èberri'in du'a empa'. Apa du'a? Kaulâ mènta du'a partama, èngghi Kè Mansur, du'aaghi majikan kaulâ kènto' la towa ghi' ahli ma'siyat, la towa ghi' na'-makana' malolo. Du'aaghi mandhâr insaf. Adu! Mansur ibn Ammar rèng wali, adu'a anto sèngko'. Wallahi saksèna, yâ, Ghustè ambu dâri ma'siyat. Allahumma sholli ala Muhammad. Tawes. Teppor kabbhi tang gitar, teppor kabbhi tang alat musik. Buru kabbhi ajâm sè èghâbây adduwan bi' engko'. Kabbhi obbhâr tang alat ma'siyat. Wallahi engko' satèya insaf bhâghân satèya. Engko' ollè du'a rèng wali. Allahumma sholli ala Muhammad. Marduwâ apa? Èngghi kaulâ mènta mandhâr èpamardhika'aghi bi' Allah. Jhâ' la ataonan dhâddhi budhâk dhâddhi mardhika. Yâ la wis satèya kakè mardhika ko', Pak. Oh, sholli ala Muhammad. Martello' apa? Èngghi kaulâ mènta ghântè, tako' èantem bi' sampèyan mènta ghântè 4 dinar. Mènta ghântè, ya Allah, ghântèn 4 dinar. Oh, kakè mènta. Ya, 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 berri'in, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sala ta' èdukanèn, ta' ètokol, sè èberri'in ghântèn. Sè martello' apa? Sè marempa' apa? Kaulâ mènta du'a dâ' Kè Mansur, mandhâr kaulâ bi' sampèyan èsapora bi' Allah. La, jhâ' bânnè tang urusan, mon. Urusan èsapora Allah jhâ' Allah sè ngurus. Mon sè ghellâ' partama, engko' mandhâr insaf, apa cangko', engko' insaf la. Sè marduwâ, kakè èmardhika'aghi, apa cangko', kakè èmardhika'aghi. Sè martello' kakè mènta ghântè 4 dinar, tang pèssè bânnya' yâ èghântèn. Sè marempa' jhâ' bânnè tang urusan. Ajâ urus Allah Subhanahu. Allahu a'lam. Apa engko' bi' kakè èsapora bi' Allah apa enjâ', tergantung Allah. Akhèrra tèdung lem-malem. San tèdung lem-malem, majikan kènto amèmpè èdâtengngè malaèkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kakè ghellâ' sè ngoca' andi' tello' urusan, sèttong urusan urus Allah. Apa kakè nyangka kakè bisa nekkanè urusan tello', Allah ta' bisa nekkanè urusan sèttong? Salam dâri Allah, kakè èsapora, budhâk kakè èsapora, Mansur ibn Ammar sè apidato è lapangan èsapora, sadhâjâ jemaah sè ngèdingngaghi pidatona Mansur ibn Ammar èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka orèng soleh, para rabu sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Budhâk kènto orèng soleh. Ammar, Mansur ibn Ammar jhughân orèng soleh. Bilâ non sapora. Sampè' samangkèn bi' ulama èdhâbuwâghi, orèng sè atawassul kalabân Mansur ibn Ammar kènto serrèng tekka hajhât. Allahumma sholli ala Muhammad. Fatihah bi' sampèyan, pola teppa' ka jhudhu, pola teppa' dâ' ka èparèngè bi' Allah. Mansur ibn Ammar Al-Baghdadi, Fatihah, mon terro tekka hajhât, nèka lambâ' orèng mandhi, ghellâ' non saporana, ghellâ' non saporana. Mangkana èghâbây adat bi' para ulama, orèng matè sèdhâ kènto, Pa', kadhâng lebbi mandhi ètèmbhâng ghi' odi'. Bhuju' Takolong, Wali Songo, Syaikhona Kholil, Bhuju' Toampa, Imam Ahmad Ar-Rifai adhâbuwâghi, "Imdadul mayyit aqwa min imdadil hayy." Barokana wali sè sèdhâ sampon matè kènto lebbi kowat ètèmbhâng barokana teppa' odi'. Anapa? Karna lambâ' teppa' odi' sibuk bi' na' poto, sibuk bi' santrè, sibuk bi' masarakat, sibuk bi' abâng sè songkan bân samacem. Tapè para auliya sampon dâpa' dâ' alam kobhur, adâ' sakè', adâ' kasibu'ân, fokus adu'aaghin rèng-orèng sè atawassul lèbât para auliya, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya barokana para ulama, otamaèpon Bhuju' Takolong. Amin. Allahumma. Para Bu Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani adhâbuwâghin, "Al-waliyyu fi hayatihi kas-sayfi fi ghimdih, fa idza mata tajarrad." Orèng wali teppa' odi' kènto padâ bi' peddhâng ghi' asalotok. Padâ bi' peddhâng è dâlem saloko. Tapè sansèdhâ padâ bi' peddhâng sè ètajâ'. Tajemman sansèdhâ. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bânnya' pamèmpè-pamèmpè dâri para auliya. Kaulâ acarèta'a polè jhughân pas toronna para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sabâgiyân dâri pamèmpè sè èkaollè sareng na' potona Syaikhona Kholil. Bâri' na' potona Syaikhona Kholil acarèta langsung dâ' dân kaulâ. Kè samangkèn almarhum ampon sèdhâ, Allah yarham. Mandhâr ollè rahmat èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Acarèta dân kaulâ, "Imam, engko' toman karabuwân Syaikhona Kholil. Tang emba adhâbu dâ' sèngko', sapa bhâi sè terro tekka hajhât mon aziarah ka sèngko', teppa' tangghâl 13. 13 bulân napa saos." Anèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kaulâ nyarè neng kètab, ternyata mangghi è Jami' Karamatil Auliya. Kètab sè acarèta karamat-karamat para auliya. Ternyata rèng wali kènto bânnya' sè nantowaghi, bahkan sebelum sèdhâ. Engko' napa nantowaghi bân apangomoman dâ' ka santrè bân masarakat, "Bâ' bilân engko' mon matè, èntarè engko' teppa' arè Minggu. Bâ' bilân engko' mon sèdhâ, sapa sè èntarè tang kobhurân èntarè teppa' arè Sennèn." Bânnya' enga' ka'dinto, tangghâl 10, tangghâl 11, ètantowaghi. Anapa? Mon laèn arè Sennèn engko' adâ' neng kobhurân. Engko' ètugas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èntar man-kaman. Karna rèng wali kènto ètugas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nyalamettaghi orèng sè aziarah, untuk nyalamettaghi orèng sè atahlil, untuk nyalamettaghi orèng sè atawassul, untuk nyalamettaghi santrèna, alumnina. Rèng wali ègas-tugas bi' Allah dâ' co'-koncong alam ka'dinto. Bân sabâgiyân para auliya kèng coma saminggu sakalèyan bâdâ è kobhur. Syaikhona Kholil adhâbu, "Sè palèng bânnya' engko' nemmonè tamoy teppa' tangghâl 13." Pon, kaulâ jhughân andi' kanca, Pa'. Kanca ka'dinto, alhamdulillah, dhâddhi kèyaè rajâ samangkèn, andi' masjid, andi' madrasah, andi' pesantren. Lambâ' ta' ètangghâ'. Ta' ètangghâ' bi' masarakat. Dâteng partama, napa abinè dâ' sèttong kampong, dhâddhi mantona orèng, èkadengghi bi' masarakat, ta' ètangghâ'. Akhèrra orèng ka'dinto èntar dâ' Syaikhona Kholil, maca Yasin sakalèyan. Terros sekitar ollè abulânan istiqomah bân arè napa èntar Syaikhona Kholil, akhèrra amèmpè. Èpako bi' Syaikhona. Kakè mon terro hajhât èntar ka engko', adhârât. Jhâ' nompa', jhâ' pa'-nompa'. Adhârât èntar ka tang kobhurân. Ghânèka jhâu, Pa'. Compong dâ' ka Tajasa kènto bâdâ 30 kilo. Mangkana dâ' remma sampèyan, kè? Èngghi kaulâ ètakwil, kè. Èngghi ahondaan, amobilan, parkir neng apa? Parkir neng Malajâ, adhârât sakilo. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhârât sakilo, parkir jhâu, parkir ollè 2 kilo, 3 kilo, ajhâlân, Pa'. Yâ, Syaikhona. Ollè 2 minggu. Ètelpon orèng palèng soghi neng kampong ka'dinto. "Tad, terro napa sampèyan? Pondhuk, masjid, madrasah, bârâmpa biayana?" Kaulâ sè ngèdingin. Sampè' samangkèn andi' masjid, andi' madrasah, bân andi' pesantren. Dhâddhi kèyaè rajâ. Bârokana orèng èntar ka para auliya. Dâ' kobhurra para auliya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng para rabu sadhâjâna kaulâ amolja'aghin, è akhèr papangghiyân kènto padâ aniyat, padâ nyo'on dâ' ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bi' sampèyan sè nampa'aghin usaha bhâghus è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto, ta' ghâ'-pegghâ' cap-cabbhân barokah dâri para anbiya, para auliya, para ulama, para syuhada, orèng-orèng soleh, sehingga kaulâ bi' sampèyan sè na' potowan dhâddhi orèng bhâjjhrâ salamet, ahli sowarghâ sè na' potowan. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin ka'dinto sè bisa atorraghin dhân kaulâ è sa'at mangkèn atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قدمنا في هذا المجلس من الخيرات والبركات والتلاوات والدعوات وما إلى ذلك من التسبيح والتحميد والتكبير والتهليل والصلاة والتسليم وإطعام الطعام وإفشاء السلام وطيب الكلام وصلة الأرحام، هدية واصلة ورحمة نازلة نهديها ونقدمها إلى حضرة رسولك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الأولياء الصالحين والعلماء العاملين والشهداء المجاهدين والأئمة المجتهدين والمقلدين في الدين إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح والدينا وأولادنا وإخواننا أحبابنا ومن أوصانا واستوصانا بالدعاء من أمواتنا خاصة وأموات المسلمين كافة عامة أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها، ثم ثوابا مثل ذلك مع مزيد برك جاريا لقبولك وامتنانك لروح المرحوم فضيلة الشيخ سيد الشيخ Bhuju' Muzakki Bhuju' Takolong وأصوله وفروعه وأهل جلسته. اللهم أنزل عليهم رحمة وضياء ونورا وبركة وفرحة وسرورا. آنس وحشتهم وارحم غربتهم. اللهم زد في إحسانهم وتجاوز عن سيئاتهم. اللهم انقلهم من ضيق القبور إلى فسيح القصور، واغفر لهم واغفر لنا وارحمهم وارحمنا إذا متنا وصلنا إلى ما صاروا إليه يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنان، ولا تجعلها حفرا من حفر النيران، واملأ فيها من الروح والريحان، وصب عليهم صبيب الرحمة والرضوان، برحمتك يا رحيم يا رحمن. وأعم بهذا كله جميع من مات الإسلام والإيمان، ولا سيما من لا زائر لهم ولا ذاكر، عم الجميع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار وجميع الصالحين من أمته الطاهرة المطهرة، ولا سيما Bhuju' Takolong. اللهم اجعلنا في حفظهم، اجعلنا في حماهم، اجعلنا في كفايتهم وحمايتهم. اللهم أتحفنا بركات الصالحين، اجعلنا في كفاية الصالحين، اجعلنا في حماية الصالحين، اجعلنا في أسرار الصالحين، اجعلنا في أنوار الصالحين، واجعلنا صالحين، واجعلنا من الصالحين، غير خزايا ولا نادمين، ولا فاتنين ولا مفتونين، ولا ضالين ولا مضلين، في لطف وعافية منك يا أرحم الراحمين. اللهم حاجاتنا إليك كثير، اللهم حاجاتنا إليك كثير، اللهم حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها وبصير، ويسر علينا كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واختم لنا بكمال الإيمان، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، برحمتك يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واقبلنا بسر سورة الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin hadirat para undangan sadhâjâ, sulalah sareng dzurriyyah Kiai Haji Muzakki sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Usai sudah kebersamaan bhâdhân kaulâ sareng parabâtta panjhennengngan sadhâjâ ditandai dengan mawaidul husna. Dengan ditandai mawaidul husna beserta doa oleh Yang Mulia Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Imam Mahsus Ridwan, pengasuh Pondok Pesantren Al-Aziziyah 3 Sebani Bangkalan. Kepada beliau disampaikan terima kasih yang sedalam-dalamnya. Harapan dari seluruh panitia, mohon kepada seluruh para masyayikh yang berada di panggung kehormatan untuk tidak beranjak pulang karena masih ada sesi foto bersama. Sekali lagi kepada seluruh para masyayikh yang berada di panggung kehormatan, dimohon untuk tidak beranjak pulang karena akan diabadikan. Diumumkan kepada seluruh dzurriyyah, khususnya kepada seluruh pengurus Istofa Ikatan Serumpun Bani Batokolong Family, bahwa hasil sumbangan haul pada tahun 2004 ini, baik melalui hasil list donasi sumbangan haul Bhuju' Batukolong via transfer maupun yang berbentuk sapi dan juga air mineral sebanyak 250 kardus. Berikut juga hasil sumbangan kardus tadi berjalan, hasil list total jumlahnya 39.350.000, sumbangan sapi seharga 15 juta, air mineral dari Kepala Desa Senasen 250 kardus kali 13.000, jumlahnya 3.250.000. Hasil kardus, sumbangan kardus kepada hadirin hadirat haul sebanyak 17.533.500 rupiah, dan total jumlahnya adalah 75.138.500. Jadi, jumlah hasil sumbangan haul pada tahun ini dari semua talangan dana, baik via list berbentuk sapi, air, dan juga eleran kardus, jumlah seluruhnya 75.138.500 rupiah. Terima kasih atas seluruh sumbangannya. Mudah-mudahan oleh Allah diberikan balasan dengan paling baiknya dan paling sempurnanya balasan. Selamat jalan, semoga sampai tujuan, tidak ada aral rintangan apapun, bertemu sampai ke rumah masing-masing. Semoga kita bisa bertemu, bersua kembali di haul yang akan datang. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina wa Maulana Muhammad. Aparèng onèng dâ' sadhâjâna panitia, jhâ' noro'aghi palèman. Dâ' sadhâjâna panitia, jhâ' noro'aghi palèman, baik panitia keamanan. Mari. Keamanan, juru parkir, sareng konsumsi sadhâjâna panitia sopajâ akompol dhimèn è ka'dinto tempat, karna bâdâ sè èkarembhugâ. Dâ' Pa' Bendahara jhâ' jhâu-jhâu. Ngèrèng sè kasokan nyongkem dâ' Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Imam Mahsus ka'dinto ka pentas. Ngèrèng sè sokan nyongkem dâ' Salèrana molja Kiai Haji Imam Mahsus ka'dinto, beliau alèngghi è depan pentas. Ngèrèng èyatorè. Ta' langkong nyo'ona kalabân secara tertib, èngghi jhâ' so'-alongso' nèser beliau. Ngèrèng, sè ngèrèng sè kasokan nyongkem dâ' Kiai Haji Imam Mahsus. Ka'dinto beliau lèngghi è adâ'na pentas. Berita panggilan ditujukan kepada Ketua Panitia Pelaksana yang terhormat Kiai Abdurrahim Nasir dan juga kepada Sekretaris Panitia Pelaksana Al Ustadz Abdul Halik S.Ag., mohon kehadirannya di depan pentas. Ngèrèng sè kasokan sungkem. Sallallahu ala Muhammad. Tambâ'aghin ka roma, ghi. Kaulâ kèng pon aghi' mètonga. Langkong, Ka' Towan. Man Rohim. Man. Man. Lè', obâng, Lè'. Kaulâ. Man Rohim. Ki Abdul Rohim. Ki Abdul Rohim. Sakalèyan aghi' ngomomaghina jumlah total sumbangan sè ollè untuk haul taon mangkèn ka'dinto 75.138.500 rupiah. Mator sakalangkong. Mungkin bâdâ na' poto sè ghi' nambâ'na ngèrèng, baik sè lèbât list via transfer, list belum ditutup, atau secara tunai langsung. Ka'dinto kaangghuy pembebasan tanah sekitar area Paholwatan, insyaallah. Ya, ya. Ngèrèng sè kasokan nyongkem dâ' Hadratus Syekh Kiai Haji Imam Mahsus kator. Bân ngèrèng sè ghi' nambâ'na sombhângan atau sè ghi' ta' apangghi bân kardus berjalan ghellâ' otabâ sè ghi' bhuru hadir, ngèrèng èyatorè ka pentas langsung dâ' panitia. Atas perhatianèpon mator sakalangkong. Penyambung lisan dari Ketua Panitia, Kiai Abdurrahim Nasir, dâ' sadhâjâna panitia, èso'ona kalabân hormat, ta' èngghâl-èngghâl ghubâr, karna kaangghuy bersama-sama ka'dinto berkemas-kemas.